Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, tiqsiq bala oeq nan, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, laqkhaq caer-eu jeq-anr kurgeuf-awq laer garkawv kawvma taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui gui paq-aer ghae-eu Jarlif-aq, 146 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngar yawdaef khardaef khoerkeuvni, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq-euq Miqyaer-anr tiqzir car-awr jaceuq ma. Mirkhanq sanqpaq sanqma deuq-anr nuikhaq taqtsmq. Tsawrhaqzaq nawq-anr maqkakhof nya-a. Aqyawfmaf shir ngae, mirtsaq-anr parya ghof ur-ir-awr, aqyawfmaf nae khar noeqtmq-eu jeq shir ngae nan byovjir-euq mae. Yaqkov-euq Miqyaer nae cawba naeq-eu ghaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawf-euq Miqyaer-aq, mq, mir hawr-eu iqmalavshav-anr maqaer, khoergar kharjav kharjawr-eu jeq-anr maqaer, bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Aqyawf nae dzaqtaq-euq dawqma sarjax-anr aqmyanluf zif-eu mae. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq-euq myavpyawq-anr haw-awr yarkhaq dar-awr, maef-eu suf-eu deuq-anr bidzaq bidawr-eu mae. Pafkov-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer pyaeqnaeq-awr, myavbaef-anr bi danrlar-euq mae. Coq-ir-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf ciqtur naeq-awr, tsaq-eu dawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu mae. Aqdui-euq mirkhanq lafkhoer jawr-eu boermiq siqkhaq deuq-anr aqyawf hawpir naeq-awr, murcoeq aqnmr hawr-eu miqcoeq miqma deuq-anr cawba naeq-eu mae. Aerkhawf, haiq-eu tsawrhaq deuq-euq nuikhanr-anr aqyawf lavcawv naeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir Sanqpaq pyeuf-eu mae. Zir-oq meuq-or, nawq-euq Miqyaer uvlanr-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif taef-a. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq ghawqmyanr maqkhawf lar-aq siq. Hawq dzaqduq tiqgar TV lafkhoer bisiq bigaq-eu mae. Hawq dzaqduq teu tsanr bae, khardzaq ler-eu deuq laqkhaq caer-eu jeq kurgeuf nya mae laer TV lafkhoer bidov-euq mae. Ghawqpaf caftaq-awr shaqjir lurtaq-euq yadzaq-eu baqdanae taef-aer aqdui-anr laqkhaq bicaer lar nya nar, arnavni muiqpaq nga. Aerkhawf, hawq dzaqduq tiqgar-iq aqdui-anr teulof-aer maqjanrnaeq laf nya-a. Laqkhaq caer-eu garkawv-aq, ghovshaw nya-eu gharduq yawshaq mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer hawmawr nya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dzardzaq-eu baqdanae hawr-eu ghawqmya jeq baqdanae laqkhaq caer-eu mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae, aqdui nae povza taq-euq laqkhaq caer-eu jeq khoer byov-ir jir-eu mae. Sharnoeq sher, aqjeq mirnae nga. Aqjeq mirnae aernar, myaq tiqpav aqdui nae povza taq-eu jeq-aq, aqdui-euq nuima geufmawf dzaeq-eu jeq maqngeur-a. Nuima-anr maqtmq lar nya-a. Aqdui pov ngae laqkhaq caer lar, byawq gha caer gha maqngeur nar, nuikhanr shirlar nya taef-a. Nuikhanr shirlar nya taef mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer noeqtmq-eu jeq hawr-eu cawba naeqlaf laer nuima lafkhoer gurluf-eu tersar khoer-anr tiqghaq-iq maqgaq nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae jaceuq-eu sanqbof bof-eu ghaq heulof-aer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Yaqkov-euq Miqyaer nae cawba naeq-eu ghaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer-eu jeq-anr aqdui povluf nar, aqdui-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-euq uvlanr-eu uqmov anaeq ghaq ngae, aqdui marmarni laqkhaq caer-eu jeq-anr za taef-a. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer aqdui nuima dzan zif taq nar, aqdui noeqtmq-eu jeq hawr-eu cawba-eu jeq-anr yamawr taef-a. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq dawqpae ngaq-anr bijawr laf-awq. Nawr lafkhoer taef-aer laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu nuikhanr shir-eu jeq ngar siqnya ma. Heudeuq-anr ngar loq duidui-eu jeq pyeuf-eu ma. Daefzir lafkhoer gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr hawdzeur nya-awr, aryaer huiqdui dui-eu jeq hawmawr nya larni cawba naeqlaf-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr navbav tiv taq-euq tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir laqkhaq caer-eu jeq-anr yatanq puq taef-a. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr shar dawqcar uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr shar dawqcar, Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr shar dawqcar uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, deuq tiq yawr shar dawqcar uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma.